nws yog xeeb lus qhov yuav tu siab qhov yuav tawg xab mav khi los yog sib tham sib sab laj txaus kho los peb sawv yuav kho, tsis pub kom tawg xab mav khi, tsis pub kom ua li no. Txoj kev sib hlub mas peb nej sawv daws tias peb tuaj teb chaws no mas sawv daws tus txom nyem ces hais no, txoj kev sib pab ces yuav sib pab tsis xis no, tus muaj yuav pab ntau os, tus txom nyem yuav pab tsawg los tsis ua cas, qhov no los yog keeb kwm txoj koob txoj moo. Peb txoj kev sib pab no mas kuv xav tias yog no tod kuj tsis yog tias peb niam pab sib npog qas zos, tab sis lo lus lub siab lub ntsws kom peb los pom ua ke, nej tias tsis sib npog tsis ua cas, tab sis lo lus kom peb los hais ua ke, los pom ua ke es thiaj sib tau. Muaj kev sib pab twg, tus pab ntau tus no muaj nyiaj nws pab ntau los nws yuav tsis laib rau tus pab tsawg, tus txawm pab tsawg thiab, tab sis lo lus kom hais rau, tsis txhob tias kuv tsis muaj lus tsis muaj los tsis pab leej twg, tsis yog li ntawd, tsis yog lawm. Kuv tsis muaj tsawg li tsis tau laim kuv tias koj nws pab tsawg peb pab ntau, tsis yog li ntawd, peb cov tus tab no sawv daws. Qhov no mas pom muaj ntau qhov na, peb sib tham kawg xwb. Kev sib hlub ces peb sib hlub kawg lawm, tab sis mas tseem tshuav yooj yim los nej cov coj siab ntev thiab qhov nej nas thiab, nej mus pom lwm pab lwm pawg ua cas zoo, los tab muaj xa moo khau xa moo khau li cas zoo, ok, yes, coj los tab rau peb, coj los hais peb, coj peb phuam peb ces peb ua cas thiaj yog. Hais xav poj tau yam txiv Yaj Kuam koj mus no hauj xab kum ua kam ntev los lawm, koj yeej paub lub siab nws tas lawm, ua cas zoo los koj los qhia peb tias, ub, xab kum mas yeej ua heev npaum no lawm, kuv pom ua tuaj npaum no lawm, sib hlub npaum no lawm, lawv muaj koom haum lawm, muaj ua no ua no lawm, peb tus kawm thiab peb phuam los, los phuam peb rau peb sawv daws, qhov peb ua tau peb ua tiag, ua kom zoo lawm tiag. Txhob tias tsis ua, ces koj twb tus coj nej, ces los qhia sawv daws ua tiag, xyaum tiag. Peb cov no peb tsis pom los, peb niag neeg tsis nrog lawv ua kam ces lawv hais uas thaum koj them nyiaj ntau heev ces thaum ntawd ces lawv yav koj thiab os, tab sis coj koj them nyiaj ntau ces lawv tsis tshua nav yus li, ces yeej tsis tshua hu li os, los tsis ua cas li. Koj yog tus kam ntev lawm, peb tus no teb chaws no muaj Hmoob peb cov tsawg los cov coob, ces qhov twg yog li hais tias nom tswv tau lus no, nom tswv los ua no no thiaj tau nom tswv. Qhov txhob hais los li lus tias peb yog Hmoob mus npaj ua tsis tau dab tsi. Qhov ntawd mas tsis tshua yog lus, lawv twb ua tau los peb yeej yog lawm, tab sis peb tsuas kawm lawv thiab. Qhov tias peb ua tau lawm peb ua peb thiab. Mas kuv xav no txoj kev coj nrog ua ntawm peb cov tij sawv daws, txawm li cas los peb ua pab ib pawg npaum no lawm. Yuav kom kuv tus tswv tshaj nyob mas tias kuv nqa pas xis tsob twg mas kuv tsis mus na. Hnub twg kuv ua tsis tau lawm mas kuv nyiam kuv mus thiab mas. Tab sis kuv tsis ua tau mas kuv tsis ua kuv xwb, ua txij kuv ua tau xwb. Txoj kev ua laj kam kuv paub kawg, teb chaws los lawv thiaj ua kam tau siv nyiaj. Ces kuv tham no xwb, teb chaws no nom tswv tau tham lawm ces tshuav peb cov pej xeem laij pej xeem xwb ces peb phaj nyam ua thiaj peb ua tau sib hlub li ntawd mus. Es qhov twg tsis yog los peb thiaj sib coj qhia. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas kuv tus nyiam sab laj. Koj peb ua ib txoj dab tsi los kuv nyiam sab laj tias peb ua yog kuv yuam kev, kuv yog tsis yog. Tab sis kuv pom nej nim tus neeg mas tsis ua li ntawd. Zoo li uas kuj tsis txhua txhua tus, tab sis muaj ib txoj dab tsi, muaj ib rooj tshoob rooj kos, muaj ib qho kev laj kev ua twg los nej ua nej lawm, qhov no ces yog nej ua nej lawm, nej yuam kev nej ua, tsis yuam kev los peb sawv daws mas cov sab laj xwb. Tab sis kuv mas kuv nyiam sab laj os. Txhua yam mas peb sab laj lawm mas peb ua tsis yuam kev. Koj tawm ib zaj tswv yim, kuv tawm ib zaj tswv yim ces muab coj poj xoom ke ces qhov no qhov yog dua. Mas kuv hais no sawv daws xwb, cov tsis koom tuaj tsis koom sab los yog cov tsawg cov roob peb cov koom tas ces peb phaj nyam nyob nyob mus seb zoo cas. Leej twg muaj kho siab ntsis hnub peb tuaj ces peb ib leeg tham peb los thiab. Kuv tham no xwb, Nej tham tso ib pliag seb tsho twg mas tham thiab. Peb tham txog kev coj neeg coj ua kwv tij sib hlub, kev coj neeg coj ua leadership. Yog tias koj tsis muaj leadership ces koj tsis muaj lub noob, koj tsis muaj pej xeem na, tsis muaj leadership, yog peb qhaj ces peb tsis muaj. Yuav ib nyuag hais dab neeg zoo ntsis rau peb sawv daws mloog los txhob xav cas thiab sawv daws sawv daws mloog. Tom qab 1960, Nais Phoo Vaj Pov tau sawv los txais lub meej mom ua thawj tub rog nyob rau teb chaws Nplog. Nws tau muab lub meej mom yaim tuaj thoob plaws rau lub teb chaws Nplog. Peb cov niam cov txiv nyob teb chaws Nplog muaj plaub tug neeg tseem ceeb uas tau txais lub meej mom leadership uas Nais Phoo Vaj Pov muab tso rau, xws li Hmoob Txoos, Tij Lis Dias, Hmoob Xaiv Nus thiab Hmoob Zov Leej. Hnub no lawv coj tau zoo heev, coj tau peb cov kwv tij peb tsev kwv tij no muaj kev sib hlub sib pab sib haum. Tus ntse nws nyob tham nab tus neeg ntse, tus ruam nws nyob tham nab tus ruam, tus tub liaj tub teb nws nyob tham nab tub liaj tub teb. Sawv daws tsis sib cav sib ceg, tsis ua plaub ua ntug, tsis muaj lus xaiv lus ncua. Kws hais tias lawv cov no coj tau peb zoo los lawm ib theem rau lub caij ntawd. Tiam sis tsis muaj hmoo Amelikas tuaj mus pab tsov rog Nyab Laj qab teb 73 no, lawv ua tus xam nyas Nplog luaj Nplog ces nim no 75 Amelikas thim rov qab ces Nplog laj muaj xam nyas, peb thiaj poob teb chaws xyoo 75. Ces Vaj Pov khiav tuaj lawm ces peb cov niam cov txiv nyob tsis tau teb chaws Nplog, coj peb sawv daws caum Vaj Pov qab tuaj. Tuaj txog rau Thaib teb, tuaj nyob ua neeg tag rog nyob rau Thaib teb, ces tej niam tej txiv ib tug mus ib qho, ib tug mus ib qho, ces cia li ib tug mus tuag ib qho ces sawv daws xab lais tas, sawv daws xab lais tas, peb tsis muaj tus coj, tsis muaj tus nim no qhuab qhia peb sawv daws lawm. Ces peb sawv daws ho khiav tuaj rau teb chaws Amelikas no, tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no los tej niam tej txiv cov nra tag, cov tseem ceeb cov coj neeg coj ua, lawv tsis coj sawv daws. Los rau tiam 21 nyuv tshiab tam sim no, cov lus no mas kuv hais faj fam rau txij li cov kwv los mus rau cov tub na. Nyob li peb cov ua tij los yog cov peb phaj no ces peb niaj muaj hnub nyoog tas lawm, kuv twb muaj 60 xyoo lawm thiab. Ces peb cov no ces peb tsis muaj pes tsawg hnub nyob na, tsis muaj pes tsawg hnub nyob lawm. Tiam sis thov faj fam rau cov kwv los yog cov tub uas tseem yuav sawv los coj peb tsev neeg no mus, tseem yuav xwb toj peb cov niam cov txiv, nim no tus hneev taw, es kom sawv daws los sib haum xeeb, los sib pab, los sib hlub, los nyob ua ib pab ib pawg zoo li thaum ub uas peb tseem nyob teb chaws Nplog. Mas peb ua neeg nyob ua li puas tas cov ua tij no twb tham tas lawm. Peb qhov kev sib tawg no yog sib tawg li cas? Sib tawg los ntawm peb hais lus, peb hais lus no xiam hais rau peb tsev neeg, xiam hais rau peb cov kwv cov tij. Mas tau ceev faj kev hais lus, kev hais lus xiam hais loj, kav tes nyej, kav lij phaj phuaj, cais pab cais pawg yog kev hais lus na. Mas faj fam rau cov uas tub na, cov yuav tseem sawv los xwb toj yuav ua peb tus thawj tuav peb tsev neeg no mus, kuv hais rau nej, yus txhob siv qhov hais tias kuv muaj koj pluag, kuv ntse koj ruam, kuv pab koj lawm hnub koj tau thiaj tsis tau kuv. Yus yuav hais lo lus no tawm ces kev sib hlub twb tawg li, twb tawg tag thaum ntawd li, twb tsis muaj kev sib hlub li. Twb tawg thaum lo lus hais tag, twb tawg tag, twb xiam hais tas ne. Mas tsis zoo hais lo lus no, lo lus no mas sawv daws tau muab khaws rau lub hlwb. Los thib ob, yog koj thiab kuv wb ntoo ib lub kaus mom, nim no wb hnav ib ce ris tsho xuj ib yam, wb rau tib txais khau ces kuv thiaj xwb koj, kuv thiaj hnav tus koj, kuv thiaj nrog koj tham. Yog wb tsis ntoo ib lub kaus mom, wb tsis hnav ib ce ris tsho, tsis rau ib txhais khau ces koj tsis nyob kuv lub nkoj ces kuv tsis nrog koj tham. Qhov no yus twb tsab hwj chim, tsab hwj chim ces yus, peb niag neeg no tsab hwj chim loj li, peb tsis yus li os. Qhov no yus cov neeg twb oj es twb thuam tua tawm yus lawm. Cov kwv tij sawv daws, Ntev ntev lawm peb mam tau sib ntsib sib tham no na, ib nyuag tuaj lwm zog thiab. Lub rooj sib tham no peb twb tham me ntsis tab sis tsis tau paub tias tham li cas, npaj tsis tau tias yuav tham qhov twg thiaj yog. Tab yog muaj sij hawm muaj cov topic no ces peb yuav npaj tuaj tham, peb yuav ib nyuag mus tob zog. Tab sis txawm li cas xwb peem thov qhuas Paj Thas Zoo Txiab, Paj Thas Nkias Tsab thiab Tswj Zoo los mus tau hlob Yaj Kuam Yam thiab Nrog Tais Tsab nej na. Cov coj mas yuav tau hauj lwm tiag tiag, thiab peb yeej pab nej tiag tiag thiab. Yuav kom sawv daws sib haum mas yuav tsum yog cov coj ua tiag tiag na, txib thiab yeej meem hais. Ho yog txog tus yog tus coj es zoo nkaus yus cov kwv tij txiv tub poj niam me nyuam sib tawg no ces yus coj tsis tau ces teeb meem puas ces yog yus. Qhov no mas tsis yog tias nej xav xav los ua tus coj tab sis hnub no tso lub tswb rau nej ces yeej meem coj, yeej meem txib, yeej meem hais. Ces nej khov ces peb cov kwv tij sawv daws khov na. Ces kuv zoo siab tias muaj nej ob peb tug los ntaus thawj hlo coj peb cov kwv tij sawv daws nyob rau hauv Fresno, Stockton, los yog thoob plaws teb chaws Amelikas no. Nej yeej yog ib co zoo neeg tawm rooj plaws xwb. Los hais Paj Thas Zoo Txiab, Yaj Kuam, Nrog Tais Tsab, Nkias Tsab los lawv Tswj Zoo ob peb tug no xwb ces lawv yeej paub tag. Ces lawv yeej qhuas nej ces lawv saib tau nej ces lawv saib tau peb yeej ua hauj lwm na. Hais txog ntawm kev sib pab sib hlub sib cais ntawd, mas kuv ho pom ib nyuag txawv, kuv pom tau tias peb sib pab sib hlub tshaj qhov qub lawm, tab sis peb muab sib cais nyias ua nyias yam. Kuv mas thaum nyob Vib Nais mas kuv tseem ib nyuag yau ces kuv tsis paub hais tias coj li cas lawm, coj li cas lawv sib haum. Tab sis qhov kuv pom mas lawv muab ib nyuag pluag noj los lawv hu tag nrho hlob Nom Tsab, hlob Ntxoov Kuam, hlob Nyiaj Pov, hlob Hwm Yeeb, hlob Txawj Xyuas tag nrho cov paub tab no mas lawv tuaj nyob ua ke, tuaj noj ua ke. Ces yus nyob ua ke ces zoo nkaus yus sib raug zoo na, ces zoo nkaus yus sib hlub. Ho niaj hnub tam sim no peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no los peb yeej sib hlub sib pab kawg li lawm. Piv txwv qhov kuv pom ib yam li hlob Nom Tsab, Nkias Tsab, los nrog Tooj Choj, Txooj Npis, los nrog Zeb, nej coob tus nej kawm txiv xaiv no ces zoo nkaus nej pib pab no ua ke ces nej sib tham tas li, nej ua ke tas li ces zoo nkaus nej sib sib hlub os. Ho zoo ib yam peb ob peb tug ib yam li Zoo Txiab, Xwb Hwm Es, peb ob peb tug peb tawm tawm rooj peb muaj ib nyuag qhov noj ces peb mus hauv dej hauv tsev peb sib yaum tas li ces kuv peb pab no peb sib sib hlub thiaj cais nej lawm thiab. Ho tsis tas li ntawd yog cov hluas ib yam Tsi, Choj, lawv pab phooj ywg uas nyiam tso qaib sib ncaws tu qaib no ces lawv muaj lawv pab no ces lawv sib sib hlub thiab no na. Mas qhov kuv xav hais tias kom peb yuav tau los sib hlub sib pab mas peb tsum tawm kom tau ib lub tswv yim, peb kom tawm kom tau ib lub tswv yim na. Es ua ib yam dab tsi tag nrho peb cov kwv tij no es peb nyiam na, es peb nquag sib sau ua ke, es thaum twg peb nquag sib sau ua ke, noj haus ua ke, mus ua ke no ces peb txoj kev sib hlub ntawd zoo nws loj tuaj na. Ces qhov no qhov kuv tham li no xwb ces peb mam sib xav tias yuav ua ib yam dab tsi thiaj sib sau tau peb cov kwv tij los nyiam es los ua. No pom rau hais tias hais txog ntawm kuv tus kheej xwb mas kuv yeej pom rau tias sawv daws yeej coj tau zoo kawg nkaus li lawm, tiam sis mas yeej vim hais tias nyob teb chaws no nws tsis zoo li yav ntuj txhim qub na, es peb yog nyob koom zej koom zos pom los yog peb tsis muaj laj muaj kam ua pom tej no, peb qhab khwm no mas peb tsuas qhab khwm koj tias peb tuaj nyob rooj teb no ces yuav tau nrhiav noj nrhiav haus. Ces yog no ces tej zaum hnub no kuv yeej lav rau koj ces kuv yuav tuaj, koj muaj noj muaj haus kuv yeej yuav tuaj, tiam sis tam ho muaj lwm yam hauj lwm haj tseem ho kub tshaj qhov ntawd thiab lauj no mas peb thiaj li qhab khwm li tej no xwb los sawv daws ua siab loj vim tias nyob lub teb chaws no nws tsis zoo li lub teb chaws tim ub lawm. Sawv daws thiaj ho qhab khwm qhov me ntsis me ntsis los sawv daws ua siab loj. Hais txog kev sij hawm lauj, tsis tau nyiaj coj los them nuj them nqe lauj no ces thiaj li txoj kev sib hlub sib noj sib haus thiaj li ho ib nyuag qhaj nrog me ntsis los sawv daws ua siab loj na. Ces tau qhov no mus kuv hais txog ntawm peb cov uas txiv tub, ces hais nyob deb nyob ze nyob Fresno, Sacramento, Stockton, Eureka, Cov nyob deb lawm ces kuv tsis hais, tiam sis peb cov no twb nyob tsis deb tsis ze thiab. Txawm hais tias ib leeg nyob ib lub nroog los tuaj li ib ob nyuag xuab moos xwb los yeej tuaj tau. Tiam sis hais txog ntawm kev uas kuv paub hais tias sawv daws ib nyuag tas nib zog me ntsis mas los caj rau ntawm kuv tsev txiv tub na, kuv yeej hais meej rau nej, vim tias kuv cov txiv tub los lawv cov hluas lawv hluas, lawv tus hluas lawv tsis paub dab tsi, tab sis kom nej sawv daws ho ua siab loj twb muaj kuv. Kuv tus no mas kuv hais txog kev sib hlub sib pab, kuv yeej pab sawv daws kawg nkaus li lawm. Ntshe txib tsis txog xwb, yog txib txog kuv yeej pab kawg nkaus, kuv yeej hnov sawv daws yeej muab kuv cov txiv tub no mas yeej hais thoob qhov txhia qhov chaw, Milwaukee, Saint Paul tej no los kuv yeej hnov lawv hais tias peb cov kwv tij tuaj nyob teb chaws Amelikas no mas pab txiv tub mas yeej tsis kheev pab sawv daws, tab sis ntawd txhob xav li ntawd. Kuv tus no kuv pab sawv daws es kuv pab kawg kiag li lawm. Kom hais tias kuv ua ib qho model zoo rau sawv daws tias hnub ho tsis muaj kuv los kom sawv daws tias nej txhob ua ntawd, nej yuav tsum ua li txiv Vam Tsheej. Khab nas hais tias kuv tus poj niam kiag xwb tias tub teb tag hmo 11 12 moos los foom nrog leej tuaj mas kuv xam maj ua poj tag puam na. Kom nej nco ntsoov li ntawd kuv yeej pab kawg. Yog kuv yuav tsum pab nej yog tias nim no tuaj nyob rau thoob teb no es khwv noj khwv haus lawm xwb, tsis tas li ntawd los kuv leej niam leej txiv tes. Hais txog tus dag tus zog kuv yeej pab nej, hais txog nyiaj txiag kuv yog ib tug txom nyem na, kuv yuav pab tsis tau nej, tab sis hais txog kev tus dag tus zog xwb ntshe yog yam uas nej txib tsis txog xwb, nej txib txog kuv yeej pab nej sawv daws. Tsis tas li ntawd los tej no kuv twb tsis tau txwm dab tsi, peb muaj dab tsi los hnub no peb sib tham os, peb sib kho rau yav no lawm tod kom sawv daws sib hlub tshaj qhov no ntxiv thiab. Sawv daws ho sib pab tshaj qhov no ntxiv thiab. Tsis tas li ntawd los nej cov hluas nej los coj lawv los nej yuav tsum tau ua siab ntev thiab. Zaum hais tias khoov tuaj los tuaj ib zaug, ho yog tias zaum ho cas pes ntais tias tsis khoov los ho txhob tu siab, ho txhob tag kev cia siab, yeej meem txib ntxiv, yeej meem hu ntxiv thiab na. Nej cov hluas nej los coj lawm ces yeej tso siab rau nej kaum tsav kaum yam. Hais txog kev coj noj coj ua yuav tso rau nej os, kev plaub ntug tej twb tshuav zoo li nim no hlob Nom Tsab lauj, mus rau Tub Tshua lauj, los yog hlob Tom Tooj lauj, txiv Yaj Kuam lauj, los yog rau Tawm Tsab lauj, los yog nim no Tub Nuv Txiab li cov no, cov no yog cov los coj peb tau qhov no lawm tod. Hais txog tus dag tus zog nej, tab sis lub laj lim tswv yim yog peb cov ua niam ua txiv no, peb sawv daws sib kho sib coj mus. Hais txog ntawm kuv tus kheej los kuv yeej hais meej meej rau nej tias lawv ib txhia mas lawv kuj hais tias peb ob peb tug txiv tub no mas tej zaum mas ntshe peb kuj yuav mus peb lawm, peb yuav tsis nrog nej sawv daws, nws tsis yog li ntawd. Qhov no hais tias kuv tus no na, pab thas Ntxoov Txus lawv los ua pab thas coj peb tsev neeg Hmoob Vaj no, lawv coj kuv mus ua tus ntes xeem uas nim no tuav tag nrho peb tsev neeg Hmoob Vaj nyob lub teb chaws Amelikas no na, tab sis kuv npaj xis tseem nyob hauv kuv tus nais pab na, mas kom nej nco ntsoov li ntawd. Yog zoo li luag leej tus yeej yog thiab yog muaj raws li nej hais, laj kam kuv ua tod tiag li, kuv npaj xauj npaj xis kuv tsev neeg kuv yeej muab mus rau tod lawm mas mam tu siab. Tab sis kuv tsuas yog mus nrog lawv khiav laj khiav kam tau xwb. Kuv npe kuv npaj xauj npaj xis yeej tseem nyob hauv kuv tus nais pab, nyob hauv kuv khoob, nyob rau hauv kuv tus kwv tij na, mas kom nej nkag siab qhov no. Tsis tas li ntawd los thaum Vaj Xyooj tseem nyob, cov kwv tij Hmoob Vaj nram Moos Xej mas lawv yeej tuaj hais ob zaug peb zaug kom kuv tsev neeg no cia li nrhiav ib pluag noj, lawv yuav tuaj muab kuv tus no los yog hlob Nyiaj Vwb tsa los mus ua nais pab los yog tsa los mus ua tus coj sawv daws, tab sis nws tsis kam. Kuv yeej hais tus tu kom lawv tias kuv muaj kuv nais, kuv muaj kuv tus coj. Yog hais txog qhov nej ko ces peb ua tsis tau li ntawd vim tias yog tias twg yog tias kuv tsis muaj tus coj lawm es lawv ho pom zoo rau kuv tias hnub no mas muab koj tsa los mus ua tus coj, hnub ntawd nej txawm tsis hais los kuv yeej hu nej, kuv yeej hais meej meej no rau lawv kom sawv daws ua siab loj zoo li no. Pab thas Ntxoov Txiab lauj, los yog hlob Nom lauj, los yog txiv Yaj Kuam lauj, nej cov coj noj coj ua no los kom nej ho txhob xav tias ntshe kuv tsev neeg no ces ntshe kuv yuav cais pab cais pawg, kuv yuav cais nej, kuv yuav tsis nrog nej, tsis txhob mus xav li na. Peb tseem coj tus tuj li qhov peb cov no mas Qhov txhaum thiab qhov tsis txhaum los peb yeej paub, qhov yog thiab tsis yog los peb yeej paub, tsuas yog peb tsis hais xwb. Lus kuv hais ntawd, peb tham hnub no muaj dab tsi los ua li os, pov tab pab tham no txij hais muaj dab tsi los sawv daws tham ntag, hnub no yog hnub tham lawm ces tham lawm yus thiaj tham cov lus no rau nej sawv daws kom sawv daws ua siab loj na. Kuv tham tsawg tsawg li no xwb, ua ntej dhau los mus no ces kuv tuaj lig ces kuv kuj tsis paub tias thaum nej pib pib li cas tab sis thaum kuv tuaj txog ces ho yog pib qhov no ces kuv thiaj los tham peb lo lus no rau nej sawv daws xwb. Ntawm kuv tsev neeg los yog kuv cov txiv tub los kom sawv daws tsis txhob me siab, ua siab loj, tseem khov kho li qub, tseem nrog sawv daws hais tias txij tog txij peg li qub na. Kuv tsuas tham peb lo tsawg tsawg li no xwb, muaj dab tsi no los txhua tus no los ho los tham ntxiv thiab. Zoo siab ntau ntawm no kuv kuj yog ib tug hluas nyob rau ntawm peb tsev neeg, zoo siab tias hnub no muaj cov hluas coob kawg nkaus tuaj ntawm no. Ces kuv los hais lus no mas tsis yog sawv cev ntawm cov hluas, tab sis kuv hais ib yam li txoj kev pom ntawm peb cov hluas, peb nyob ua ke peb sib tham hais tias peb tsev neeg ne peb xav li cas txog rau peb tsev neeg. Cov hluas lub hom phiaj no zoo li cas, cov hluas mas zoo nkaus li txhua txhua tus yeej hnav pw peb cov coj thiab cov tij thiab cov txiv kawg nkaus li. Tab sis nws rau peb cov hluas no ces peb pom ib qho uas tsis txuag ncua ntawm peb cov laus thiab cov hluas ua ke. Ces hnub no yog peb tsev neeg ces peb tuaj tham no ces yog peb tsis tham qhov tseeb, peb tsis tham qhov yuav kho kom tau peb ces peb tseem muaj lub chaw sib tham no los tham tag ces tag xwb, peb yuav pab tsis tau peb ne. Yog peb tham lawm no ces kuv xav hais tias tham tag kom peb mloog thiab kom qhov xav hais tias zoo kho los kom kho, qhov xav hais tias tsim nyog yus muab lub hwj chim no txo me ntsis los peb sawv daws los tau txo thiab. Ho nej cov laus ho pom tias peb cov hluas ua yam twg tshaj zog los nej tsum tau hais. Txhob hais tias nej ua li no tsis zoo li zoo xwb, yuav tsum qhia tias nej cov hluas nej tsum ua li no no thiaj li zoo. Qhov zoo tshaj plaws tias nej cov laus yog muaj dab tsi nej xav kom peb paub no ces nej hu peb thiab, nej muab peb cov hluas involve thiab. Tab sis yav tas los mas raws li peb cov hluas pom thiab paub mas zoo nkaus li peb coob kawg nkaus, peb coob tshaj nej os. Lub tsev no peb cov hluas coob tshaj. Tab sis yog muaj ib yam tseem ceeb dab tsi, tej yam yuav pab rau peb cov hluas, tej yam yuav pab rau peb tsev kwv tij ces zoo nkaus peb cov laus muab peb ib nyuag cais nram qab zog lawm. No mas yog txoj kev tseeb tseeb ntawm peb cov peb tsev neeg. Ces yog ib tug hluas ntawm kuv txoj kev pom mas kuv xav hais tias hnub no mus yav tom ntej kom peb cov kwv tij sib hlub, sib hlub ces yuav tsum yog cov laus yuav tsum hnav twm peb cov hluas thiab, peb cov hluas thiaj hnav twm nej cov laus thiab. Muab hais ncaj ncaj hais tias nej tseem yog pab tham, nej tseem yog tus coj, nej tseem yog tus loj los nej pom peb, nej tsa qhov ntswg pem tej xwb ces zaum ib, zaum ob, zaum peb ces peb tsis hnav twm nej lawm. Txawm neeg hnav twm nej los peb tsis hnav twm nej vim rau qhov tias nej tsis hnav twm peb, es ua cas peb ho hnav twm nej? Ces hais tias txawm hais tias tus hluas hluas tus yau yau xwb los lawv hais ib lo lus es yog hais tias yog yog lawm no ces nej cov laus ho yuav thiab. Raws li yav tas los ces tsis yog hluas xwb, xeem Xyooj coob peb hais tias peb pauv kom peb tsev neeg zoo yam no, tab sis peb muaj li ib ob peb tug cov laus tsis kam li, nej ua li nej ces nej ua nej xwb. No ces yog nej ua ib ob zaug li no ces peb cov hluas kuj me siab kuj tag kev cia siab tias kuv tseem muaj zoo tswv yim los tsis tas mus hais lawm, tsis tas tawm suab lawm. Kuv tseem tawm suab los tsis matter rau cov laus. Kuv yuav hais xav tias qhov no yog qhov zoo rau peb tsev neeg los peb muaj ib ob peb tug laus lawv tias me nyuam yaus xwb, nej hais li ko ces hais tas ces tsum xwb no ces li ntawd xwb ces peb tsev neeg peb yuav kho tsis tau, peb tseem hais tias peb pab txhua txhua hnub los peb mus tsis tau. Ces yuav tsum paub hais tias yog xeem Xyooj coob lawv ua li ntawd lawm no ces peb sim ua seb puas zoo, puas zoo rau peb sawv daws. Ces kuv yog ib tug hluas mas kuv pom tias peb tsev neeg no mas peb muaj ib qho gap hais tias nej cov laus mas peb hnav twm nej kawg nkaus li, tab sis nkaus cov laus tsis tshua hnav twm peb cov hluas tias nej cov tswv yim zoo thiab es peb yuav nej cov tswv yim thiab es kom peb sawv daws sib hlub. Peb cov hluas mas cov coob tshaj os, cov hluas cov coob tshaj. Hnub no mas nej cov laus nej pom tias cov hluas twb coob coob li no mas vim qhov lawv hnav twm nej sawv daws na, hnav twm nej sawv daws. Tab sis yog lawv lub suab tsis hnov li, lawv hais li cas los nej tsis hnov li lawv lub suab ces ib pliag ces lawv ib tug yuav ploj ib tug mus ces thaum ntawd tshuav nej cov laus ces peb tsis muaj pej xeem lawm thiab ces nyuaj siab rau peb thiab. Ho peb cov hluas los ho tsis muaj cov coj peb lawm, tsis qhia peb lawm ces peb ho tsis paub thiab. Ces peb cov hluas peb coob peb tsis tshua paub os, kab li kev cai los peb tsis paub, Koj tshooj kev. Zoo siab peb sawv daws tuaj sib ntsib, kuv kuj ua tsaug rau lawv peb tug coj, xws li txiv Yaj Quas thiab txiv Xub Zoo thiab Zoo Siab lawv peb tug coj peb. Kuv teb question thib ib na, kuv teb txiv Txwj Zoo thiab txiv Yaj Quas nkawd ob lo lus tas tias yog tias peb tsis sib nab thwm, peb tsis muaj txoj kev sib hlub ces kom peb tsis tham yuav nas rau nej. Qhov no peb mus tsis tau, ua tsis tau li ntawd, peb tsev kwv tij na, peb yuav tsum muaj. Yog thaum peb tsis muaj nas lawm ces peb zoo li cov nyuj thiab cov twm nyob nram av, nyob pog nram kheb dub zos. Yog leej twg cais ntawd ces yuav mag rov tom, yuav mag mam dua. Mas peb tsev kwv tij mas peb yuav tsum muaj tus nai na, peb yuav tsum muaj tus coj, mas peb sawv daws thiaj koom tau ib peb pawg, peb thiaj muaj txoj kev sib hlub. Mas kuv hais rau nej cov, nej peb tug coj, kom nej yeej siab yeej loj. Nej tsis yog by election hais tias nej a xab xa maj los ua na, nej yog tag nrho pej xeem, tag nrho peb sawv daws approve tias kom nej ua. Mas nej yuav tsum ua, yuav tsum tuav peb cov kwv tij, kom txog hnub hais tias peb tsev kwv tij no ho muaj ib tug loj hlob nws ho tuav tau lawm, nej pom tias tus no tuav tau tsev kwv tij lawm mas los tuav. Peb tsis yog nom tswv Amelikas, kom qhia rau nej na, peb yog nom tswv kwv tij. Es tsis yog tias ib tug ua 4 xyoos, ib tug ua 8 xyoos yuav muaj kav election no, peb tsis muaj li ntawd. Kev nom kev tswv hauv teb chaws Amelikas no mas yog li nej hais na, tab sis peb tsev kwv tij tuav kwv tuav tij, leej twg tuav tau cia tus ntawd tuav, tuav tus twg retire li txiv nom thiab hlob Tshuas Tshaj lawv cov no lawm peb mam hais tias kom tsum. Nws retire lawm no ces nws ua tsis tau, peb tau hlub nws os. Tam sim no hlob Tshuas Tshaj thiab txiv nom lawv peb hlub lawv na, peb tias ok, peb hlub lawv ces peb kom lawv so. Lawv so lawm os ces peb kom lawv so vim qhov tias lawv laus ne. Ces nej cov hluas nej los tuav lawm mas kav tsij tuav. Qhov twg tsis zoo yuav tau kawm, qhov twg tsis zoo, zoo li uas tas txiv Ntsuab Xeem hais, lub zej ho twb muaj cov laus cov niam cov txiv yuav tau tas lawm, zoo li tab riam yuav tau muab tas, ces mas coj mus hlais nqaij na thiaj tau. Es txhob rawm khaws chim, txhob rawm khaws tu siab na. Qhov no ces kuv teb nej peb tug hluas li ntawd. Ok, go on rau qhov hais tias peb cov kwv tij qhov uas zoo li uas es los hais txiv Ntsuab Xeem hais thiab tag nrho nej sawv daws hais tias peb tsis muaj kev sib hlub zoo na. Tsis muaj kev sib hlub zoo no mas peb sawv daws hais yeej yog tag nrho. Tab sis kom nej nkag siab hais tias peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no, ces peb cov laus los peb tseem coj lub hlwb qub puag tim Thaib puag tim Nplog tuaj thiab, peb tuaj coj teb chaws Amelikas no thiab, ces peb cov laus los peb yuav tau muab peb hlwb no cais ua peb phaj, peb thiaj nrog rau cov hluas nyob rau teb chaws no. Thaum peb mus tham peb cov laus li no lawm, peb tau tham lub neej uas peb nyob tim ub los tau. Peb lub hlwb yuav tsum tau tig mus rau cov laus thiab, peb cov laus yuav tsum tham peb qhov ntawd thiab peb thiaj ua tau. Thaum peb ho los txog peb cov hluas li no tham no ces peb tham tseg nrog laus peb tuaj nyob teb chaws no tau. Tab sis thaum lub caij uas peb ho nrog peb tej tub hluas tej me nyuam tub me nyuam tham no ces peb lub hlwb yuav tsum turn up rau 2019 tam sim no peb thiaj haum na. Kuv tham li ntawd rau peb cov kwv cov tij cov laus thiab cov hluas na, tsis yog tias yus laus ces yus siv yus qhov qub mav tais puag tim ub li ntawm no, kuv tus kheej no kuv siv kuv qhov qub mav tais xwb ces kuv yeej tsis haum kuv cov me nyuam, kuv tsis haum kuv cov kwv cov tij, tsis haum cov laus li. Rau qhov no cov hluas los tib yam nkaus, cov hluas los kom nej xav hais tias, nej tsis txhob xav tias cov laus tsis nyiam nej, tsis hlub nej, tsis mloog nej hais, tsis yog li ntawd. Qhov no peb hnub no peb sib cav os, peb sib tham mas qhia rau nej, peb cov hluas nyob rooj teb no kom nej paub tias cov laus lawv yeej coj lub hlwb Nplog, coj hlwb Thaib, coj hlwb Hmoob puag tim ub tuaj lawm. Tej zaum lawv txawm ho tsis ua li cov hluas hais los kom cov hluas no muab xav tias kuv lub hlwb mas kuv yuav tsum peb mus ua ob phaj, ib phaj mas kuv yuav tsum follow cov laus thiab, ib phaj mas kuv siv teb chaws no, mas peb lub neej peb thiaj nyob tau ua ke. Vim qhov tias kuv hais li no, vim muaj qhov ntau ntau qhov teeb meem nyob hauv peb cov hluas, tab sis peb cov laus peb tsis muaj nyiaj muaj txiaj lawm, nej cov hluas yog cov khwv laj khwv kam, nej muaj nyiaj muaj txiaj. Ces yog li ntawd peb tsis sib yoog ces peb ua tsis tau na. Peb yuav vam kom nej cov hluas pab peb, peb thiaj ua tau. Dhau qhov ntawd cov hluas ho yuav vam cov laus qhov twg? Kab mob kev tuag kab tshoob kev kos, kev plaub kev ntug mus rau tej kwv tej tij, cov laus yog cov noj tau diav qav los yog hais tau zog, ces cov hluas yuav tsum follow cov laus thiab, los peb sawv daws thiaj nyob tau ua ke, los peb cov kwv tij peb thiaj muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo na. Ces dhau qhov ntawd kuv hais no rau nej cov hluas tag nrho txoj kev sib hlub na. Peb tuaj nyob rooj teb no Amelikas, Hmoob peb sib tuaj nyob sib xyaw peb yog tib yam nkaus, tej niam tej txiv thaum ub coj los tib yam nkaus. Lawv cov laus hais tias ฟังความเมียเสียพี่น้อง na. Nej cov hluas tsis paub, lawv hais tias mloog ploj niam hais ntau ces kwv tij plam. Tab sis peb tuaj nyob tim no tsis yog tsis mloog na, peb mloog os, mloog thiab tab sis peb yuav tau qees peb lub caij lub nyoog mus pab peb cov kwv tij thiab. Kuv pom hais tias teb chaws Amelikas no mas lawv twb tsis paub txog lawv tus txiv ntxawm, lawv twb tsis paub txog lawv tus tij tus kwv nej noog cov Amelikas na, lawv twb tsis paub na. Lawv nyob number ua ke los hais tias number xwb na, lawv tsis tau paub hais tias tus no yog kuv tus tij laug, tus no caj ces kuv, lawv tsis paub na. Mas kom nej nkag siab ntawd, peb Hmoob tseem ua tsis tau tau li ntawd. Peb Hmoob mas peb tseem yuav hais tias kuv caj kuv ces yog tus twg, kuv neej kuv tsav tus twg, kuv kwv kuv tij tus twg no ces peb yuav tau try hais rau peb tus poj niam thiab, es hais tias kom understand Hmoob qhov culture, es kom peb thiaj li mus tau, peb thiaj li pab tau peb cov kwv cov tij. Ho yog nej tsis try to explain no rau tej poj niam me nyuam, tej yau ces lawv tias peb kev noj kev haus na, peb khwv na, peb tsis khem. Vas xaum thiv los txog ces peb pw xwb na. Yog li ntawd ces tim yus cov hluas thiab na, yus tsis paub txog Hmoob qhov culture, yus tsis paub txog Hmoob qhov kev li kev cai, ces yuav tsum tau tham rau poj niam hais tias peb Hmoob muaj ib qho culture li no, peb ua tsis tau li ntawd, peb yuav siv peb lub caij lub nyoog ib qho me me no pab kwv pab tij thiab ces thiaj haum sawv daws. Mas qhov no kuv tham qhia meej meej no rau nej cov hluas huv tib si, kom sawv daws thiaj nyob tau ua ke os, sawv daws thiaj muaj txoj kev sib hlub, sawv daws thiaj muaj txoj kev sib pab na. Kuv tham ntau los thiaj kuv tham ntau ntau tab sis kuv tham me me no rau sawv daws xwb. Peb cov kwv tij, peb tsev kwv tij, tsis hais nyob qhov twg, nyob thoob plaws teb chaws Amelikas twb tsis hais qhov no cov Thaib teb los kuv yeej tseem pom tias peb tsev kwv tij yog ib tsev kwv tij txawj txawj sib hlub. Tsuas yog hais tias sawv daws tsis nkag siab, tuaj lub teb chaws khwv noj khwv haus li puas tas muaj tus puav hais los lawv teb chaws khwv noj khwv haus ces sib pab tsis cuag ncua xwb. Tab sis dhau qhov no lawm tod kom try ua qhov zoo thiab try hais tias peb cov kwv tij tseem muaj txoj kev sib pab thiab lawm, tseem muaj txoj kev sib hlub thiab lawm, peb yuav tau try peb tus kheej tiag kom peb txoj kev zoo no zoo tshaj qhov txhua ntxiv. Kuv hais li ntawd xwb na. Ua tsaug nej cov phooj ywg. Ntxiab, pab thas Yaj Quam, pab thas Tswj Zoo thiab pab thas Kias Sab, nej cav lub media peb sawv daws cov tib tuaj sib tham hnub no. Kuv kuj yog ib tug uas yav tas los kuj tau complain tias peb tsim nyog peb tsum muaj lub rooj sab laj no kom peb cob qhia peb cov kwv tij neej tsa rov qab los sib hlub, qhia txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Ces hnub no pab thas Ntxiab kom kuv tuaj tham me ntsis txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Vim kuv pom tau hais tias thaum kuv kawm ntawv tiav tas los xyoo 2006, kuv twb los ua hauj lwm tau 13 lub xyoo no lawm. Kuv pom tau tias peb tsev neeg qhaj kev kawm ntaub kawm ntawv los ntau yam, peb tseem tsaug zog lwm pab lwm pawg neeg deb tshaj peb lawm. Tsis paub tias vim yog peb cov me tub me nyuam los yog vim peb cov niam cov txiv. Li ntawd, kuv yuav los tham me ntsis txog hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv no nyob teb chaws Amelikas no tseem ceeb npaum li cas, es peb yuav qhia li cas, peb yuav cob qhia peb cov me tub me nyuam li cas lawv thiaj li mloog peb lus thiaj kawm tau ib qeb siab. Ces txoj kev kawm ntaub kawm ntawv no nws tseem ceeb rau kuv. Txoj kev kawm ntaub kawm ntawv nws yog ib tug yawm sij uas yuav coj peb lub neej mus ntsib kev vam meej. Nws yuav coj, yuav qheb peb lub zeem muag mus kom deb kom dav kom peb pom hais tias 10 xyoo tom ntej peb ua tau dab tsi, 20 xyoo peb ua tau dab tsi, tom qab peb cov me tub me nyuam peb npaj tsis dab tsi rau lawv. Txoj kev kawm ntaub kawm ntawv yuav qhia txog peb paub qhov tias qhov no thiaj yog, qhov no thiaj txhaum, qhov no thiaj yog, qhov no txhaum. Qhia kom peb paub sib fwm, peb sib hlub, peb sib fwm thiab sib hlub, muaj kev sib haum xeeb rau peb tsev neeg. Txoj kev kawm ntaub kawm ntawv yuav qhia kom peb ua ib tug niam ua tug txiv zoo, yuav qhia kom peb ua ib tug thawj coj zoo peb ua li cas. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws muaj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo heev, cov muaj nyiaj txiag nplua nuj nyob teb chaws Amelikas no ntau heev, vim lawv muaj txoj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus, leej twg xav kom muaj nyiaj muaj txiaj, khwv lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws zoo heev, yuav coj peb mus khwv kom tau pua txhiab mus rau lab dollar. Yog li niaj hnub tam sim no peb yuav ua li cas peb thiaj txhawb tau peb cov me nyuam kawm ntawv qeb siab na? Kuv pom tau tias qhov no nws, peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no tam sim no peb cov me nyuam lawv tau zoo lawm, ces peb kuj mus ib qeb tom ntej lawm, peb muaj peb cov niam cov txiv khwv tau nyiaj lawm ces peb cia li tsis hnov qab txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv lawm. Ces qhov thib ib tshaj plaws qhov peb yuav ua txhawb nqa peb cov me tub me nyuam kom mus tau ib kauj ruam tom ntej yog thib ib tshaj plaws ntawm peb cov niam cov txiv, peb yuav tsum coj ib tug qauv zoo kom peb cov me tub me nyuam lawv pom tias peb yog niam peb txiv ib tug muaj coj ib tug qauv zoo kom lawv nav thwm peb. Piv txwv hais tias, kuv tsis hais cob tsoom leej twg os, tiam sis kuv muab piv txwv xwb na. Piv txwv hais tias, kuv xav kom kuv cov me tub me nyuam no kawm ntawv siab, tiam sis mas kuv thiab kuv poj niam wb mas sib ceg sib cav tsis sib haum lauj, niam los tsis hwm txiv, txiv los tsis hwm niam. Ces kuv cov me tub me nyuam los lawv loj hlob tuaj ces lawv pom tias kuv tus qauv tsis zoo ces koj hais lawv los lawv tsis muab koj hais. Koj xav kom koj tus me tub me nyuam no mus kawm ntawv siab los sis mas koj niaj hnub mus laij, niaj hnub mus tham hluas nkauj, niaj hnub mus tim Nplog teb tej no. Koj twb muaj me tub me nyuam loj hlob, cov hluas tiav nkauj tiav nraug los koj tseem niaj hnub mus tim Nplog teb. Tej qhov no yuav ua rau cov me tub me nyuam tsis phooj koj. Ces thawj thawj kauj ruam peb yuav kom peb cov me nyuam ntawd los nyob hauv xeeb mas yog ntawm yus khub niam txiv yuav tsum coj zoo, sib hlub. Niam los tsum mloog txiv hais, txiv los tsum mloog niam hais, cov me tub me nyuam thiaj loj hlob tuaj thiaj li coj tus cwj pwm zoo. Qhov thib ob yuav pab peb cov ua peb niam ua txiv, peb yuav pab kom tau peb cov me tub me nyuam yog peb yuav qhuab qhia lawv, peb tsum qhuab qhia thaum me me tuaj. Thaum lawv me me peb tsum siv sij hawm nrog lawv, nrog lawv sib tham, niaj hnub tham txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Koj mus xa mus kawm ntawv los, koj xa mus kawm ntawv ces koj mus tos los, thaum nej noj mov ua ke yuav tsum nrog lawv tham tias hnub no koj kawm tau dab tsi, koj piav rau kuv mloog. Los yog koj coj lawv mus ua si, hnub no koj peb mus ua si qhov no, kuv xav kom koj piav thiab hnub no koj kawm tau dab tsi qhov no qhia rau kuv mloog. Koj nrog lawv ua ke thaum yau yau, kom neb muaj qhov bonding tias kom neb muaj kev sib raug zoo li txiv tub na, mas koj thiaj hais rau lawv mloog koj, lawv thiaj nav thwm koj. Yog koj tsis, thaum me koj tsis siv sij hawm nrog lawv, ces lawv tsis paub koj, lawv tsis ncawg koj, ces lwm hnub lawv loj tuaj ces koj hais lawv los lawv tsis nav thwm koj. Ces qhov no yog qhov plam lawm, kev txiv tub ntawd nws tsis muaj qhov bonding, tsis muaj kev sib raug zoo ntawm kev txiv tub ntawd. Ces peb yuav tsum siv sij hawm nrog peb cov me tub me nyuam thaum lawv tseem yau, kom lawv ncawg peb, kom lawv mloog peb lus. Ces qhov thib ob yuav pab tau peb cov me tub me nyuam mus kawm ntawv siab, peb txhua leej txhua tus, peb niam ua txiv peb yuav tsum set ib qho standard, peb tsum kom qhia peb cov me tub me nyuam tias koj kawm tas high school mas koj yuav tsum mus kawm college xwb, tsis mus mas tsis muaj qhov li tsis mus li. Qhov must do xwb, yuav tsum tau pais xwb na. Peb tsum hais rau lawv, qhia lawv tias yuav tsum mus kawm ntawv qib siab xwb, vim rau qhov tias lub teb chaws Amelikas tam sim no yog koj tsis mus kawm ntawv kom tas qib siab, bachelor degree li ces koj nrhiav hauj lwm tsis koob koj lub ncauj. Peb yuav tsum qhia lawv kom lawv npaj ib lub hom phiaj rau lawv, npaj lub hom phiaj kom siab lawv siab tau, kom lawv kawm tau cov skills hais tias ib xyoos no lawv ua kom tau nyiaj li 100 txhiab toj ib xyoos na. Cov skill no yuav tsum qhia rau lawv kom lawv paub cov skill no, mas peb lub neej thiaj vam meej. Ces thaum ib leeg ua tau txoj num zoo ces peb sawv daws los ua ke ces thaum no peb muaj zog heev. Rau qhov ntawd mus, Peb cov ua niam ua txiv, peb yuav tsum tau txawj hais lo lus txhawb nqa peb cov me tub me nyuam. Piv txwv hais tias, hnub no kuv tus me tub mus xeem tub los kuv ntxhais mus xeem ntawv xav, nws twb xeem, nws xeem poob mus na, los nws xeem tsis tau na, nws twb nyuaj siab los txog tom vaj tom tsev. Poj niam txawm tias, koj ces kawm tsis tau ntawv koj ces txhob kawm los cia mus nrog kuv mus ua liaj ua teb xwb. Los koj ces kawm tsis zoo li kuv tus me ntxhais no ces tawm mus ua hauj lwm company xwb, es los khwv nyiaj pab kuv them nqi tsev xwb. Peb hais cov lus no ces twb ua rau lawv tsis txhawb lub zog na, ces lawv twb tas kev cia siab na. Ces peb yuav tsum ua niam ua txiv peb tsum tau txawj hais cov lus kom txhawb lawv lub siab. Piv txwv li kuv tus muam nws xeem ntawv ob zaug tas no nws xeem dhau, nws xeem poob lawm. Nws yeej quaj heev li, tiam sis mas kuv quaj heev li, kuv hais rau nws tias, koj txhob txhawj, koj xeem koj yeej ua tau zoo kawg lawm, tiam sis koj ua qhov no ntxiv, qhov no, qhov no ntxiv, kuv xav tias koj yuav ua tau zoo tshaj qhov no. Koj hais cov lus no rau nws xwb ces nws twb zoo siab no tias, o, koj hais yog lawm, tej zaum tshuav qhov no qhov no kuv tsis tau ua, ces tom ntej no kuv mam ua qhov no ntxiv. Koj hais cov lus zoo rau nws xwb ces nws twb zoo siab lawm. Meskas tias koj tsum muaj positive thinking, koj tsum hais positive rau nws xwb, koj txhob discourage nws, txhob hais cov lus negative nws. No ces peb ua niam ua txiv peb pab tsis tau, peb yuav tsum hais cov lus kom lawv txhawb nqa lawv lub zog na. Ces nqe kawg no yog peb cov ua niam ua txiv peb yuav tsum tau cob qhia peb cov me tub me nyuam tom qab lawv kawm ntaub kawm ntawv tiav, lawv muaj kev txawj kev ntse, kev lawv paub tias lawv ua dab tsi. Thaum ntawd lawv paub tias ua dab tsi lawv khwv nyiaj los yeej paub tias lawv khwv tau nyiaj. Ces yog thaum tag no peb cov kwv tij no peb los ua ke, tus tub no nws kawm tau yam no, tus no nws kawm tau kho tsheb, tus no txawj kho fais fab, tus no txawj kho mob, tus no txawj kho hniav. Peb los ua ke ces peb tsev neeg muaj zog heev. Ces kuv tham me ntsis no, tej zaum yuav, kuv muaj cov hauj lwm pem Merced thiab ces kuv tham me ntsis no, tej yam kuv tham tau tsis zoo mloog los tso pov tseg, tej yam li yuav pab tau peb lub cuab lub yig los ho coj mus khaws siv. Es kuv vam tias tom ntej no tej zaum peb yuav muaj cov tub cov ntxhais yuav kawm ntawv tiav coob los, es kom peb nyob lub teb chaws tam sim no, kom peb khwv yam twg los kom peb tau yam ntawd. Vim tias lub teb chaws mas, teb chaws Thaib teb chaws Nplog, nej khwv npaum cas los nej tsis muaj yeej muaj txiaj vim yog qhov tias neeg lub teb chaws yeej txom txom nyem. Ces peb nyob lub teb chaws Amelikas no tam sim no yog lub opportunity zoo, peb yuav kawm kom tau ib qho skill kom peb muaj qhov skill no los pab peb lub